Пушар кӳрекен инкек ытла та хӑрушӑ, ҫавӑнпа вут-ҫулӑмран сыхланма пӗлмелле. Яваплӑ ҫынсем Пушар кӳрекен инкек ытла та хӑрушӑ, ҫавӑнпа вут-ҫулӑмран сыхланма пӗлмелле. Яваплӑ ҫынсем Ачасем малтанлӑха асӑрхаттарса хӑвараҫҫӗ, хушнине пӑхӑнмасан штраф тӳлеттереҫҫӗ. 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таранах. Юридици сӑпатӗнчисене вара 50 000 тенкӗрен пуҫласа 150 000 патнелле. Акӑ тӗслӗхрен Чантӑрти пӗр урамра ҫуртра юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ та кил умне тем те пӗр пӑрахса тултарнӑ. Кил хуҫи пушар хӑрушсӑрлӑх правилисене сӗмсӗррӗн пӑсать, ҫурт умне пырса та кӗрейместӗн. Халӗ котельнӑй тума пуҫланӑ, ҫавӑнпа та строительный мусора пока пуҫтарса ҫитерме вӑхӑт ҫук. Ну, малашла пуҫтаратпӑр, пӗтӗмпех майлаштаратпӑр. Ҫавӑнпа та пӗр чӑнлӑха манмалла мар. Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра. Эпир тӑрӑшмасан пире инкек-синкекрен кам упрайтӑр? Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.